Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bareng saya, teman-teman. Di video kali ini saya lagi berada di Curug Penganten, teman-teman, yang berlokasi di Desa Segaralangu, Kecamatan Cipari, Kabupaten Cilacap, teman-teman. Ikuti terus video dari saya. Jangan lupa di like, komen, share, dan subscribe, teman-teman. Kita lanjut, teman-teman. Kita lanjut ke atas, teman-teman. Cok, pemandangannya bagus banget, teman-teman. Mantul lah buat liburan ke sini, enak banget. Air terjunnya gede banget, teman-teman. Jos gandos pemandangannya. Itu ada rekan saya, teman-teman, Babang Soim. Itu kita naik ke atas, teman-teman. Cok, ada pengen nih. Wih, jos gandos pemandangannya. Ayo kok, buruan nih. Kita naik ke atas, teman-teman. Jalannya lumayan licin, teman-teman. Terus ekstra hati-hati. Mantul, Curug Penganten. Wuih. Donyo dulu bareng. Airnya dingin banget, teman-teman.
Baca mantra apa, Cok? Ya cukup sekian dulu video dari saya. Jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe teman-teman. Dan terus dukung channel saya supaya channel saya bisa semakin berkembang teman-teman.